միայն Աստուծմով հպարտանալ։ Մարդիկ կան, որոնք կը վստահին իրենց կատարած չար գործերուն ու կը հպարտանան անոնցմով։ Մարդիկ ալ կան, որոնք կը վստահին իրենց կատարած բարի գործերուն ու կը հպարտանան անոնցմով։ Երկուքն ալ հաւասարապէս դատապարտելի են Աստծոյ աչքին։ Միայն Աստուծմով պէտք է հպարտանալ։